Reit, Senedd, ti'n meddwl nes i curo y gwpan yma eto tymor yma? Yndi, fo'r tymor da ni wedi gael, da ni wedi gorau yn dan y Welsh Cup. Disgyn yn y last hurdle, ffordd nhw'n dweud yn y semi-final. Bach o siom o fanna, ond gathon ni rediad da. A wedyn yn y lig, gorffan yn ail, da ddim ddigon da i clwb fel Caernarfon lle. Ac o'r rhaid i ni orffan y season ar yr hau, fatha ma'n dweud, i ni gael cario ymlaen hynna fewn i pre-season a i tymor nesaf i ddangos i'r tîmau. Da ni'n mynd i cicio ymlaen tymor nesaf fan. Ia, dyna oedd y tîmau dwi'n meddwl efo'r cefnogwyr i gyd lle bod heddiw yn gem bwysig i'r clwb yn mynd ymlaen de. Oeddech chi gyd fel sgwad yn tîmau'n un peth? Oedden ni, a mae Iwan wedi mynd i sein rei o chwaraewr yn barod a mae yna rei heb gael ei sein eto, so mae Iwan wedi basically dweud, da ni chwarae am yn crysa at tymor nesaf, felly yr 11 nath cychwyn heddiw, fo'n chance iddyn ni ddangos, yn rhywun cychwyn, dim cychwyn, ond fewn yn pre-season i chwarae games lle, ac hynny'n ar y bench hefyd, gyda ni, dwi'n dweud, strength in depth, gyda ni sgwad cry yma, felly dwi'n gwybod bod i'n rhywun Iwan dros yr ha wan efo bob chwaraewyr, ond dwi'n meddwl gyda ni sgwad digon da i pwysio ymlaen i fynd i'r Welsh Prem. Ac jyst yn olaf am y gem heddiw, o'n i'n perfformio da gyn yr ogia, a dwi gweld sydyn rhys yn dechrau helpu da. Do, oedd wedi helpu. Nath ni chwarae nhw dechrau season yn Flint, curo 6-1, a gathon ni couple o goals fi yn fan'na, go penna Flint di fynd. Felly, dwi'n nes i eitha rogia cyn y gem hefyd, gawn ni gol fi an, tan o'n i'n setlo fewn i'r gem. Ond dwi'n meddwl nath ni ddechrau'n gret, oedden ni'n bach yn dod cos, oedden ni'n dweud, yn dechrau. A wedyn gathon ni 2 gol reit ydyn, oedden chi'n dweud, which nath yna, nathon ni rafi lawr wedyn efo'r ple, oedden nhw'n edrych, oedden nhw'n mynd i tackle sgwirio, oedden nhw'n di penna nhw. Felly, overall, ar ôl gael yr ail gol, nath ni fildio, chwarae ffwtbol neis, oedden ni'n creu lot o cyfleoedd iddyn ni. Ac tydi what is, a dillad yn 4-5-0. A sut mae'n teimlo i curo cwpan fel captan Caernarfon am y tro gyntaf? Yndi, gret. Bod tymor dwytha vice captain o'n i, ac nath ni curo ar double. Felly, mae o'n neis, teimlad reit prawd. Cefnogi dren ta fi fyny, a wedyn gael cerdded y tîm allan heddiw a curo trwffi gyntaf fi fel captain i'r clwb. Ac dwi'n siŵr felly mae'n o jans na hwnna di'n gyntaf o dipyn o'n ymwneud chdi oedd y captain oes? Gobeithio, ia. So gobeithio o'n i curo eto tymor nesaf, curo'r lig a un step yn bellach yn y Welsh Cup. Croeso bysa, Nathan. Diolch i chdi da. Diolch, Paul. Diolch.